Thanthatũ saa sya sianĩ ndaĩa ngewa ya mũndũũme. Ũndũ waĩle kwĩkala ekĩtara. Eyũngamĩtye kĩmũna. Ĩĩ. Na inasya mũndũũme nĩ kyaũ? Nĩ mali, mbesa. Obvious, nĩ the wallet. Yo mnengi kĩkipata, pate wallet na ndina wa mũndũ. Ĩĩ, twĩneenea kyaũ ate na wallet? Twĩneena kĩ? Twĩneena kĩ? Sana hizo mbendio yawe. Ĩĩ, ndo so, kila kitu. Ndũtwĩka mbesa, ĩĩ, ndũtwĩka mbesa. So, no mpaka ĩthene kyaũ? Na cash, ndũkawete tu yu kwenda weta. Ndolikanai. Ndũkalike tikovozi makini nĩ kwa ũkite. Aya, no. Ĩkala wĩsĩ kana ndũtwĩka lĩu. Yeah. Na icho kĩtumi wesa no njasyai. Andũ ala masyaa tũtwaane tũkamanza mbesa. Nye, bayo nye kĩu nĩnĩleanaa nakyo. Ningĩ yu ũtwĩtwaana vaile ũtũkekala sano. Wĩthikĩĩsya, that is mercy for you. Yeah, nũtwĩiũya kĩsano. Ndũtwĩka lĩu, nditwĩka lĩu. Yeah. Ndũndia, ndũndia. Aya, ndiya. Yui, sasa. Twĩtwaana twĩkala. But then twĩnenea kĩndũ kyu kya tũtwaana tũkamanza ĩtina. Kana ikoka. Hapana, come with your wallet full. Wanilikanye. Kwa nza ne kwa na nyũmba. Angũlya imbesa no ivika. Imekuona. Yaani, pesa hizo kila kĩndũ sana. Na ndũkakengwe mũndũ. Lakini, okay, o mbesa siovo. No sio kwamba kuvumiliana. To some extent. Mnavumiliana mkikula nini? Eh? Twĩvumiliana tũyake. Nĩ sio mambo with time. Sana sana zikuziwa yivo na one yivo tivo. So you say to that realistic, eh? Yeah. Nĩ wa ndwana, ndwĩna kĩndũ. Yeah. Kabisa wĩ zero. Yeah. Vai vandũ wenda wĩanĩ, vai chao, vai vandũ wetele. You see that way. Ĩsu ya vai vandũ wenda. Pau yu tuyaki. Yeah, yo pau pa mũndũ kwĩkala nde. Na sio kuonja sya, yeah, tu realistic. Yeah, yeah. Pau wewe tu that is very, very true. Haikoka. Ĩsu ti ĩla mana ya Biblia. Ai, hawana, isu, mana ya ĩvinda ya Mose. Isu tũkĩtaa Biblia. Na twĩsĩ kana yaĩkw'o. Isu twao. Yeah. Na twĩnavũthya ndeto ya Ngai. Twĩnavũthya. Lakini ndũkatete kwĩkala ũyasya atĩ ĩla twĩ, hapana. Sana mũndũũme nĩ wallet. Mwanaume ni pesa. Ana angĩ. Anatoni wa reserve nĩ mũka. Ewa ningi na iva wiliki. Aja, akũnũ ta mũthi. Ana mwoni pia. Ai wĩanĩ kana ndai wĩanĩ? Ndai, na mbia makwĩw'a. Akuna PO box mũsyĩ. We, ũsu wonekana mũka nũnakwatie kangĩ kũĩtwa. Na we. Nake no wĩte Ngai. So, yu mũka nũkũthũkũma. Nĩwĩsĩ, kwanza, kwanza, the woman drives e ngalĩ. Na jamaa no ila mĩtĩngi ya vu nyũmba, ila Akekala na remote. Yeah. Hiyo nao si poa. But aketha ve mũndũ wa mũthemba ũsu na nũtwĩthikĩĩsye, by the way. Isu ti poa. Damaris no nawetie. Mwanaume nĩ kyaũ nĩ mbesa. Nĩ wallet, by the way. Na kĩndũ kĩngĩ ndeweta. Mũndũũme nĩ mbesa. Mũti mbesa, na, mũti mbesa. Mũndũũme nĩ syĩndũ isu syonthe naweta syĩlĩ vandũ vamwe. Saa 10:29. Karibu sana mwĩthukĩĩsya nĩ kana tũatĩanĩe vamwe. Wanilikanie. Mĩtambonĩ ya Athiani. Mũti mbesa, na, na, na. Jamaa ũngĩ ndakũthũnia mũka. Ngalĩko sya Eldoret. Nũndũ wa kyaũ? Eh? Mekana ata? O ila ngusanĩsyo sya kĩmũsyĩ. Ngusanĩsyo, ehe. Ngusanĩsyo sya misunderstanding. Yes. Wosoka. Sitawa ngusanĩsyo. Ngusanĩsyo kana ngusanĩsyo. Ngusanĩsyo nĩsyo. Vuta nikuvute za maisha. Okay, yeah. Ti ngusanĩsyo. Yeah, ngusanĩsyo. Ngusanĩsyo. Aya, na ningĩ, we jamaa wanae, pai maana aende kwĩkala e o mũndũũme. Wosoka vyũ. Etila? Eh. Awe depend. Kwanza from the base. Au. Nĩkwonie story oyi. Anaeka na hizo, kwani ũngĩ unaota, imagine, na by the way, anaota, aitilanga na Aitilanga mutha wake mwĩthukĩĩsya. Hiyo ni nini kwanza? Tuikaveke. Was it in Kenya? Ti Kenya. I think ya Ghana. Yeah. Ghana. Yeah, Ghana. In Ghana. Ndina Kenya. Yeah. Lakini sano ata. Yaani wote wĩtilanga na ma. Na wĩthi ũyũka kwani na wĩtila. Ai. Ai, ye, ve kwĩkw'a, na ve syĩndũ ite sya kawaida, by the way. Wandile nyongi. Mwana ũsu nĩsĩ avĩndũka kwanza, anaendie sivitali. Na ai sivitali ye need kwanza surgery ya mbesa mbingĩ mũno kũtũngĩwa mali isu. Ũyũ wa Eldoret, aendie after 16 hours, ye thĩndĩ yitũngĩke mutha yu. Ngai wa ati. Yeah. Lakini ũsu ndiũmwĩw'a atĩ nũndũ anetilwe akyenda. Yeah. Ũla ngwĩwĩa atĩ nũnaota. Na ve ũngĩ no. Na we akilini kwake ethĩa ĩ nyama. Ve ka video. Lakini eka nĩkũlĩsa ĩkũlyo yĩmwe. Kavyũ kwana kalatangangĩlya ata ikoni. Ndwĩthikĩte ve ka video. E ndotoni. Ve ka video kangĩ. Ũngĩ ayota aitilanga malu. Sia social media nĩ katu.